Nic, zapraszamy. A jeszcze nie przedstawiłem jednej osoby bardzo ważnej dzisiaj, bo ten pan, który właśnie wchodzi na scenę, nazywa się Norbert Blumen i dzisiaj będzie was nagłaśniał. Bez niego nie byłoby was słychać, może tylko widać, ale nie słychać na pewno. Także przywitamy go również brawami. Uwaga, uwaga, przyjaciel wie. Teraz miotły, tak, teraz miotły. Pani Basia podpowiada, że teraz będą miotły, bo teraz przygotowują się